päevad on saanud ajalooks ja ma tahaksingi tänase lõpuõhtu alguses kutsuda lavale meie paljude külaliste seas linnapea ja maavanema Jaak Saarniidu ja Rein Kirsi. Kallis Pärnumaa ja Pärnu linna rahvas, kallid pärnakad kodust, kallid pärnakad kaugemalt, kui te mäletate, siis viimaste päevade kõige mõnusamal ja meeldivamal üritusel selle lõpus, laulu- ja tantsupeo lõpul, komisjoni esimees Indrek Toome ütles, et laulupidu on lõppenud, elagu laulupidu. Ilmselt on Eestimaal veel asju lisaks laulule ja tantsule, mis meid aastasadu, aastatuhandeid on kokku hoidnud ja tänagi tahaks öelda nende samade sõnadega, et sellest hetkes sümboolsed pärnupäevad on lõppenud, kuid elagu pärnupäevad. Täna olime külalistega koos teatris, kohtusime volikogu ja valitsuste rahvaga nii linnast kui maakonnast ja kõik olid seda meelt, et pärnupäevadel ei ole algust ega lõppu. Ja ilmselt vist on kõige õigem, et praegusest ajast ja poliitikast ja majandusest tulenevana võiks siiski korra kord viie aasta tagant see päev või need päevad, kus pärnakad üle maailma tulevad kokku. Ja see päev võiks olla alati sümboolselt meie suurte laulu- ja tantsupidude aegu, kuid see ei tähenda seda, et pärnakad, kuna tulevad oma sugulaste, lasseõdede, koolivendade juurde, ükskõikele juurde siin Eestimaal, et nad ei ole teretulnud tulemast koju, nii nagu ma ütlesin nende päevade avamisel. Mis on nende päevade väärtus? Kõige suurem väärtus on vist meie kõigi jaoks siin ka vallikäärus see, et me oleme üldse koos. Veel vist 1988. aasta juunipäevil või aastalõpul keegi vist ei osanudki arvata, et saab võimalikuks 1990. aasta laulu- ja tantsupeo ümber siin juuni ja juuli, juuni lõppu ja juuli alguse päevadel. See asi, et eestlased, kui eelkõige pärnakad Austraaliast Torontoni, Rootsist Ameerika ühendriikidene üle maailma tulevad siia ja me oleme üks suur pere. See vist ongi selle kohtumise kõige suurem väärtus ja see alati jääb ka selleks suurimaks väärtuseks. Võib-olla ei ela veel Pärnus, siis öelda üks number. Minu arvates see number ei olegi tähtis. Tähtis on see, et need inimesed, kes vähegi leidsid võimaluse, tulid Pärnu päevadele. Ja ma tahaksingi öelda need sõnad, kallid pärnakad, kes te sõidate homme ülehomme või hiljem veel tagasi oma praegustesse kodudesse. Öelge meie poolt kaasa, meie Pärnuma rahva poolt kaasa tulisemad sõnad, parimad tervitused. Öelge oma inimestele, et Pärnuma ootab teid kõiki tagasi oma endistesse kodudesse. Thank you.
praegu jah vedas. Tervitan siis pärnulasi, eelkõige ka neid, kes kaugelt tullud. Minu nimi, nagu öeldud, on Sulev Nõmmik. Ma olen Estonia teater näitleja ja näitejuht. Aga kodupärnulased tunnevad mind küllap rohkem Uduvere vanamehena. Kärna Ärnina raadio vestlate kaudu. Et mitte rikkuda hoobilt eelnenud pidulikust, ma alustan ka mõnevõrra tõsisemalt. Mu kodu on seal, kus kümnete inimpõlvede pilgu all on kipraks kiskunud kadaka marjad. Mul ei ole kunagi olnud soovi saak suure mere äärde. Ma olin seal. Metsatukk mere ja mu isatolu vahel oli nii puhas, nii vähe rägune, et meri paistis mulle toaknas tuppa kätte. Kõik ta lainete valged harjad ja kaldaliival paadid, üksik kajakas. Ma teadsin, et merest tuleb nii vaesus kui rikkus. Seda viimast käisin ma otsimas. Kuuesena olin isaga kaasas. Seitsmesena sõudsin üksi. Koolipoisina läksin purjed all. Kuid mitte see ei ole meeles. Meeles on see, kuidas ma tagasi koju tulin. Tagasi koju. Tulin õhtuse längus päikse all. Pikki kivi aedu, kus paremal lambad ja vasakul noored pähklipuud. Tulin paljasjalne poisike, aerud õlal tulid peos. Ja loodetammede kohin võttis mu vastu. Ja üks naine, kes oli eemal, kummargi adrakurgede peale tõusis ja naeratas mulle. Ta ootas mind, ta oli mu ema. Yeah.
värske laulud suud. Ja mind ei nõtta küll andma ma seda viimset ilma värk. Ja mind ei loovuta viimset maad ja tühjaks ei kurna värk. Kui võtaks õige kätte ja tõstaks püsti pea, otsiks üles lähte, kus juuri on kasta hea. Kui võtaks õige kätte ja tõstaks püsti pea, otsiks üles lähte, kus juuri on kasta hea. Ja nüüd me koos. Kui võtaks õige kätte ja tõstaks püsti pea, otsiks üles lähte, kus juuri on kasta hea. Ma nõuan, et aus edas tõuseks me keel ja loodan, et tugevaks kosume meel. Et rohuga kaetud saaks kõik tuhame ja jõgedes järvedes kalu. Bobby!
järgmine päev kutsutis ta juurde külla. Ta oli oma kätega kõik toidud valmistanud. Ma panin kausida ja kartul putur lahka, pärast selgus saia vorm. Aga mis siis? Ema istus mu kõrvas ja ütles mulle, kuidas ta julgis teha ettepaneku, ilma et oleks mu käest nõu küsinud. Hrušov tõmbas ennast kägaras kokku, et tehke auto minu järgi. Tere päevast, lugupeetud pärnakad ja veelgi lugupeetumad pärnakate külalised. Meil on hea meel, et selle viimase kahe aasta jooksul, millal meie siin laval Valli käärus mängisime, on siia kerkinud uhke maja. Publikut on juurde tulnud isegi selle kahe aastaga. Selle üle on meil hea meel ja me jätkame põhimõtteliselt seda liini, mida juba vanaviisi siin alustas ja mida meie eestvõtja Margus Turu meile ette panigi kõige rohkem. See on siis see liin, et me laulaksime laule, mida võimalikult laiem üldsus saaks kaasa laulda ja seda me ka teeme. Esimene laul on pärit kaugelt Ameerikast. Thank you.
peab sääma maagust panga jõin. Aia sõunab puuke õitseb, sääma maits või tõulu sõin. Vaikne keela kohab keele, kõige kallim surmani. Tõhnavad kased, kui nendesse vajutad hõõguva näo. Ja pühapäev hinges sind uskuda laseb, et õnne vaid kaukuses kukkuvad käo. Ma keerutan, lennutan linalak neid, kel silmis nii kõlmikaid sädem ei võr. Ei sellist nii maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaal juhu. Kui saare armas, kus sündinud ma, sind armastan ma järjest ja kiidan lauluga. Sind armastan ma järjest ja kiidan lauluga. Ei seebrid, ei palli, ei kasva veemal, vaid siiski kena bändid ja kuused kased ka. Vaid siiski kena bändid ja kuused kased ka. Baby.
honey, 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 ho. Everybody, you come on. Vaadake rahva poole kõik, naeratage lahkelt. Nii, ja nüüd võib hakata pihta lähtuvast. Kes tuleb, see tulge mõte juurde. Ja kõik koos valjusti. Kus püksis ära põlvini. Siiva jõus katki, kui metsas tantsis sänku, üle enam ei saa. Kuskil hange all, aga taru, et veel tõppus, ega teandud kedagi taha. Päikene paistab ja loodus lokkab kätte.
slotka kätte jõudnud suvi. Läheb keenele riib ja õu kõik rõnkab kätte jõudnud suvi. Nüüd laulab meie laste koor. Nüüd on emade ja vana emade kord. Linda, laula. Mul on seal üks tuttav vanaema. Ta on koos vanaemaga, vabalt. No tuli ka kuidagi, no nüüd meeste kord. Ja kolm, neli, päikene. On midagi juhtunud või? Ma kuulen ainult Margus Turu häält praegu. Midagi oli teha. Lapsed olid kõige paremad. Aga nüüd kõik koos. Aulu! Me käisime seal, jah. No ja ma pidin sinna helistama. Ja. See võimalus ja siis muidugi Pärnu postimehesse ka võibolla oleks saanud. No jah, aga teate, ma olen ka vana inimene. No jah, ei oska. See oli väga tore. Ja siis nüüd me olime seal Vallikäärus, oli lõpuõhtu ja siis nad mikrofoniga väljaandega võikasid, et Helga nõudeile on kiri. No võt. Võibolla nad ootasid paar päevad, et ma... Ja kas oli teie isa see, jah? Jah, see on minu isa. Vaatake, mis pärast ma kahtlesin. Ega me ei kutsunud ju keegi teie vanaema nime järgi. Ikka selle metsulem Raukas ema, eks ole? Vaat ma räägin teile nüüd põhjalikult neist matustest ja kõigestele. Ja Ott Raukas oli ju see... Ei, Ott Raukas ei ole tema vend, vaid Paul Raukas oli minu isa. Kuulge, Ott Raukas oli ju. Kas te ei olnud tema vend oli? Ei olnud, ei olnud. Aga kus see Paul Raukas töötas siis? Ei tea, sellepärast, et nad ei käinud läbi üksteisega. Ei, nüüd on natuke midagi valesti. Kuulge, Ott Raukas oli, kõik teadsid ju tema vend. Teate, need kandrit ei tea. Need kandrit ei tea. Vaat need kandri oli metsa ülem. Teie isa oli, Raukas oli riigimetsa ülem, ta oli ennem revident ja kõik. Ta Pärnus oli revident metsa ülem. No ja võibolla ta oli siis revident, jah. Ta varem, ja. Ta Tallinnas oli, ta oli Voltveti koolis ja see on tähendav isa. Ja siis... Ta oli vahepeal metsainspektor oli ta. Ja. Ma tean, mu mees kirjutas ka metsinikule ja siis tema allus nagu. Ja siis ühel päeval nemad rääkivad, et see Raukas see vanem on, või see ema on haigeks jäänud ja on haiglas. Ja ta on haiglas. Ja siis tema surigi haiglasse. Tuli haiglasse. Aga nüüd tuleb üks keeruline koht seal selle Ott Raukasega. Ja siis nemad hakkasidki seda matust korraldama. Ja ma mõtlen, et nende käes võis olla see kõik see kirsturaha ja kõik võis olla nende käes nii. Vist räägitud läbi juba selle vanaemaga. Kindlasti. Vanad inimesed ju, eks ole? Räägivad. Ja nüüd mina läksin sinna, et ütles, et mõtled, et see Raukas ema on surnud ja nüüd on tarvis matust korralt ja mina saatsin ta selle Ott Raukasele telegrammi ja palusin, aga võibolla tuli siis teine, nii ma segasin ära. Minust küll Ott Raukas ja kõik rääkisid, et vaid kas see metsan Raukas kuuleb, kui vend siin laulab. Ja Ott Raukas ei olnud siis tema vend. Kõik teadsid seda. Ja vaid kuidas siis metskooli inimesed peal sellesse suhtusid. See oli niimoodi, et no jah, ja siis tema ütles, et nüüd me peab matus korraldama, aga ma selle pojale saadan sinna Tallinna, saatsin telegrammi. Ja siis mina läksin jälle sinna ja tema ütles, tead, mis vastus tuli. Et korraldage oma rännetmise järgi, mina olen haige, ma ei tule.
et ma ei tule . Et korraldage ise see matus . No aga mis nüüd teha siis , keda korraldada , kedagi ei olegi ju sugulasi kedagi . Ja tema rääkis siis , Ragander rääkis metsamajandis sellest . Ja siis juba nii nagu juba nagu trotsi natukene selle Ott Raukase vastu , et tema siis niimoodi vastas , et tema ei tule ja teate , sealt tuli väga palju inimesi . Noori isegi niisuguseid , kumb noori ja niisuguseid , no ma mäletan üks metsaameti , no ta lihtsalt tuli moe pärast seal pidi hakkama nagu kumb nooreks või niimoodi ja tulid sinna ja siis läksime teda sealt saatsilt ära , teate see oli siis juba see uus see uus , minul tuleb ette , see oli see uus , mis on see metsakalmistu , mitte tema ei saanud sinna maetud . ei , kust oli , ei ma nüüd olen natuke segamine , ei ma läksin segamine , haigla sealt kustki sellest niisugusest . haigla kabelist . haigla kabelist tahtsin öelda , ma läksin segamine ja natuke neid , vaat see nüüd saadetakse sealt ja haigla kabelist ja siis need , see Progandre oli niimoodi seal siis kirst oli ja kui Progandre oli siis seal see noh , see tähendab nagu nende külaliste siis need , kes avaldasid seal kaastunnet ja niimoodi võttis neid vastu seal ja ulatas kätt ja Ragandr oli ka seal ja siis me läksime kõik metsamajandist ja metskonnast olid ka veel ja. Üks Kikkul oli allus teie isale metsnikuna ja Kikkuli nime ma mäletan ära , aga mõtle , kui ta suri möödunud aastal ära ka. Ja nii kaua elas Kikkulid on ka surnud ja. Aga ma räägin siis veel pärast lähen , et ma ei unustaks sellest ühest ristilapsest ka veel ja siis see ja siis nojah , kahju , et ma enne kohvi jäin , aga ega mul midagi segamini ei lähe . Ja siis oligi väga ilusti kõik siis , aga vaat ma seda nüüd ma siis seda ma ei mäleta , kes teda sealt ära saatis , kas Ragandr ise luges või luges keegi ikka keegi ametiisik . Vaat mitte mul ei tule see silmad ette . Kõik on mul silmad ees , need inimesed ja kõik . Ja muide nendest inimestest ei ole vist peale minu veel üks ainukene on elus , see noormees , kes ma ütlen , temal on Raekülas ka maja ja tema on ainukene veel peale minu . Kõik need metsaametnikud on surnud . Kikkul suri möödunud aasta , Kandret surid juba 10 aastat varem . mis selle noorme nimi on ? Tema on Harri Nõmm . Ta on koolimaja juures ja ta on omal maja ja on pensionär vist juba . Tema enam metsamajandis ammu ei tööta , ta läks teise tööle . Ta on koolimaja lähedal on , igaüks teab , ta naine abikaasa oli seal õpetaja , igaüks teab seda . ta on vist Käu tänav või midagi , mis seal juures on . Mina arvan , et tema oli ainukene . Kui te ütlete , et noh , et sa , et ma ütlesin , tema oli vist ainukene , kes on nendest , kõik on surnud , teised . aga kui vana tema nüüd siis on ? No tema vist on 60 võib-olla või nii . Mis tema oli tol ajal oli siis ? Tema oli metsamajandusametis , tema teie isale ei allunud , aga ta metsamajandis oli . noor metsakooli lõpetanud oli ja ta oli seal , ma ei mäleta , mis ta tehnik või mis ta seal oli selle koha peal siis sel ajal oli . jah . Raeküla kooli . Lähedal jah , see on see Raeküla koolimaja , mis oli , noh enne kui ta Raeküla kooli , no ma ei tea , mis ta oli , nagu suve aeg oli , ma juba hakkan unustama ka natukene . kas te mäletate ? Ja siis sai teda , siis vist bussiga ma mõtlen , bussi peale sai vist pandud , me ei läinud jala sinna , see Alevi kalmistu , mis on . Alevi teine . ja mul tuleb ette , et väravast sisse minna vasakut kätt . Ja vasakut kätt , vaat nüüd oleks huvitav otsida ja huvitav , kas see Harri Nõmm , kas tema mäletab seda , see Harri Nõmm , tema poole võite küll astuda sisse ja nüüd , kui te lähete autoga olete ja me oleme taksoga taksoga olete . aga kas on , kui vasakut kätt minna , no kas te oskate öelda , kui palju nagu sinna sisse mindi , vaat see . Vaat nüüd ma seda , ma ei tohi teile tõendada seda . Teate , see on ikka nii ammu ja ma ei käinud ka pärast , et me tulime , ma tulin ära sealt ja mu mees ei haigeks , ega tema ei töötanud kaua enam ja . see oli 5. aastal . üle 35 aasta . ja aga mul siiski on see silmad ees kõik täpselt ja kuidas see proua Andre rääkis ja oli . ja siis sai tema seal ilusti kõik peeti seal kõnesid ja räägiti need metsamehed siis ütlesid oma sõnad seal ja siis ja sai niimoodi siis ja kõik olid nii rahul sellega või niimoodi kuidagi nende süda oli rahul ja see Kikkus oli eriti noh teie isast nii austas teda või tema oli metsnik sel ajal see metsnik tema oli seal kuskil seal all seda Kikkulit ma tean juba aastaid , mitukümmend aastat juba tean , ta elas seal metsa ääres ja nii edasi . aga vot möödunud aasta oli tema leinakuulutus oli ma vaatasin kui leinakuulutus oli . Ja tema siis eriti nii pani sellele kõike nii ka noh , nii kuidas ütelda nii noh , et ikka saaks nii ilusti kõik see ja kõik need kandred eriti ja niimoodi ja me olime siis rohkem nagu nii . Ega mina ei olnud ju suur tuttav midagi .
teie , kui teie isa teadsin . Vaata siis meil oli niimoodi juhus ka , et selle tõttu , et minu abikaasa töötas ka metsnikuna ja oli kokkupuuted , siis oli üks metsnik seal Vaskrajamas , ma lähen teise jutu peale natukene , siis võib-olla saan midagi rääkida . üks metsnik Tenno töötas seal Vaskrajamas jah , aga see oli ka riigimetskonda käis ju veel alla see jaoskond ja siis see Tenno abiellus sel ajal just ju oli vist ma ei tea , kas oli siis see algus võib-olla kuidagi nii ja siis tal oli tütar Mall , tütar oli , väike tütar oli , ma ei tea , kas see oli juba aastane või ja siis tema ristiti ja siis käis kirikuõpetus ju saksa aeg ja siis teie kadunud isa ja mina , me olime ja siis üks preili oli üks kooliõpetaja , me olime siis need vaderid jah ja see Mall on nüüd juba noh , ta käis külas minul , ta elab Tartu lähedal , ta on kuskil kaubusjuhataja ja siis see ta minu teada tema ema oli teie isaga oli kirjavahetus , olid ikka vaatavad teisa külas . Ma käisin seal emal külas , ta elas Pühajärve juures , on maja tal Pühajärve selle puhkekodu juures oli tal . Mis tema perekonnanimi oli ? Tenno . Tenno oli jah , et Tenno oli see jah . Ma arvan , et meil olid kirjad olemas . ei , see on võimalik . kõik isa kirjad on alles . ma arvan , et see kirjutas jah , ja see oli siis selle , see oli siis selle Tenno abikaasa , see metsnik ise suri ära , ta läks hobusega metsa ja siis ja see hobune tõi teda tagasi surnuna , ta oli tee peal ära surnud südamehaigusesse . jah , aga see oli teie saal , tähendab nii allus teie saale see , see Vaskrajamaa see jaoskond . ja siis ma käisin seal Pühajärvel , siit on aastaid ka tagasi juba 7-8 , siis ta ütles , et me oleme , kas ega ta nii oli vist siis elas veel või ? ammu on surnud juba teisa või ? 88 , see oli jälle 2 aastat tagasi . ahsoo , jah , 7-8 aastat tagasi ma käisin talle , siis ütles , et me seal Raukuselt me oleme ikka saanud kirja ka või midagi nii nimetas . ja ta kirjutas Eestisse nagu oma vanadele . jah , ma arvan , et siis , et sinna . see oli juba 88 peaaegu , kui ta suri . ema suri ennem , jah . ema suri 7 aastat varem . ja nad olid toredad inimesed , nendest räägiti väga palju ja just , et nad ei olnud niisugused , nad olid kuidagi lihtsad ja et nad kõik , kuidas nad kuskil nad jälle olid , ma ei tea , kus metskonnast nad olid , et kui väga nad oma aeda olid teinud ja . ja siis , kui ma siit lehest lugesin , et see , et maalite või midagi , siis mul tuli meelde , et isa maalis ühe pilti . ja isa veel maalis terve elu aja . jah , mingisugune pilt oli ja siis sellega oli veel mingisugune väikene sekeldus , sellepärast et noh , ta tahtis ühte tegelast proovida , aga siis tuli jälle teine aeg ja ja siis kuidagi niimoodi oli , siis ma tean , et see on Raukas maalis . isa maalis Rootsis ka kuni Viimseni , ma ei tea , võib-olla kõige viimane aasta ta enam . kas tema oli metsanema kohalik edasi jah ? Ta oli metsade valitsus , Rootsi metsade valitsus , et ta ei saanud küll just otse metsaülema kohta , aga ta siiski omal alal töötas küll jah , seni kui ta pensionile läks siis jah  nojah , seda Rüüli teie ei tundnud , see oli sakslane , see oli sakslane ja siis see läks Saksamaale . see oli ka , see oli püssimetskonna revideerit metsaülem oli . aga tundsite kohe sarnasega ? jaa , ma näen kohe , et see on täiesti no, selge . mul on palju pilte ja mul on suur mets , see koolipilt , ma näitan teie isa allkirja veel . ma näitan teie isa allkirja siin , jah , näete . näete , siin on minu mehe see metsakooli tunnistus ja siin näete . ja siis on jah , ja siin on siis 30. aasta , näete , Raukas , eks ole . vaadake jah , näete . näete , kuidas allkiri . ta kirjutas Viimseni samamoodi . ah soo , jah , näete . jah . ei , tunned ära , see on isa . ei , no muidugi . jah , vaata . selles . ah soo , ta kirjutas ka ikka . ta kirjutas väga-väga väriseva käega ja kirjutas , et tal on pea käib ringi ja on raske käia , tasakaalu raskused , nii et . ja see oli , ma arvan , juba üks võib-olla aasta enne , siis pärast enam kirju ei tulnud ja siis ma ei tea , kelle kaudu isa sai teada . selle matusest , jah . ja et või keegi kirjutas tagantjärgi , ma ei tea , kas aasta või kaks järgi , et ema suri sellel aastal , aga mitte ei tea , kuhu . ei tea kuhu jah . ei , see on ikka tõi täiesti linnamaal , nii , mul on silmad ees kõik , kuidas me läksime ja kes seal kõik olid , aga ma ütlen , et need inimesed on kõik on surnud , kink olid , kandred ja metsamajandist ja siis see noormees , seda ma mäletan kõige rohkem , sellepärast et tema oli kõige noorem meist seal ja kõike seda ja kõik olid nii noh , tundsid kuidagi kaasa ja kõik elasid sellele , et noh , et tuleb teda ilusti ära saata ja veel , et aga kust see siis võeti , kust te proua Kandre siis selle võttis , tema ise minule rääkis , et kõik me pärast arutasime
ja siis ütlesime, et no küll ta ikka oli, et küll ta kartis kindlasti, et no Vene aeged tuli ju Venemaalt laulud, need ma nüüd seal ju, ta ju oli Venemaal need olid. Nii, aga kus me nüüd leotame siin? Mina nüüd enam ise ka teid. Mida te võite siis seda nime otsida seal? Ma vaatan korraks. Oma Gabriili. Ei ole tumpinud. Kuidas see on? See on parem vaikida, kui ütelda midagi rumalat, mis säilub siis 1000 aastat. Niisugune lugu, et tal on natuke mäluga tegemist juba ka, sest ta on ainult aasta noorem teie isast. Ei, minu isa, ja kuidas ta mäletas väga hästi vanu asju, aga meie perekonnas, nii palju kui ma mäletan, olid raukased väga suures lugupidamises, nii et või väga lugupeetud. No niisugune läbisaamine oli. Aga las ta nüüd räägib edasi. Ja siis me olime elas ju Pärnus sakslaste ajal. See Jalaka tänaval oli metsakantselei. Ja meie korter oli ka siis Jalaka tänav 4. Pika peale saime kontakti vanaemaga. Tähendab, me kirjutasime talle küll vale nimega. Ei tahtnud ju, see oli halb, kui et omaksed välismaal, nii et ei tahtnud ju kirjutada raukas, et me kirjutasime siis Sauga nime all ja igasugust, aga ta sai muidugi aru, et ta kirjutas meile vastu küll väga väriseva käekirjaga, aga me saime õige mitu kirja või isa sai siis tähendada. Ja siis tal oli Riia maante aadress, Riia maante 28. Ma tean seda täpselt. Mis? Kas ta elas? Seal asus see Reiu metskond. Mina olin seal lühiajaliselt abi metsaolema kohustes. Ja Motiga me olime väga heas kontaktis. Ta isegi pakkus veel teed meile, aga kuna metsaolemaks oli üks Albert Kandre, see oli ka üks eestiaegne mees ja väga hea mees, et tema tundis ja teadis raukast samuti, nagu mina teadsin seda teie vähem. Ja siis ta oli seal metskonna kõrval, ta oli seal väike toakene ja kas vist isegi köögiruumi moodi tal oli, nii et ta elas seal väga ilusesti. See on ikka see suur allmaja, mis on seal, kus on mingi kaubast toonud. Jah, jah. Kas siis on seal? Seal samas, teise korra peal. Ja ta tundis mind ja teadis ja nii, et me olin väga heas. Ma pean küll kurbusega tunnistama, et ma vist eriti midagi tema heaks ei teinud peale ää suhtumise muud. Ma ei mäletagi midagi. No ei ole meeles enam nii kaua aega taga. Ja siis paigutati mind ümber ja siis tema jäi sinna. Aga seda ma tean, et ta elas veel tükk aega. Me viimased kirjad saime 52, ma arvan. Ja siis me ei kuulnud enam midagi, aga siis isa sai kellegi teise kaudu teada, et ema suri kas 52 või 53. Et tolle paiku ta kadus. Ja enne seda ta oli kirjutas, et oli tasakaaluhäireid, et oli pea oli uimane, oli raske käia ja niimoodi. Aga siis kui mina seal olin, siis ta oli küll nii kabemutikene. Hästi kabemutikene. Jaa, siis ta oli väga tore, nii et ta tegi meile niisugust,
tol ajal oli kombeks Vene ametiasutust ja me olime ka ju selle Vene alluvuse nagu praegu olen õhtuti kaua töötada ja neid aruandeid teha, mis tarka me seal kokku ei keeranud, aga me nii töötasime ja siis ta tuli ikka sinna, noh, tal oli ju suhtlemise vajadus ka.